Shalom, horas madihita saluhutna. Di hamu akadamang dohok dainang, manang di dia pehamu maringanan. Tangiang nami, toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotion ni Tuhata Yesus Kristus. Adorak sota paradi hata ni Tuhata, jumulu mahita martangiang. Dami ni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran munabi, di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Hata ni Tuhata nagabe jamita di minggu pasapulualuhod dung Trinitatis di tanggal 20 September 2024. Imahata ni Tuhata na tersurat di buku Pesalmen 124 ayat sada rodi ayat walu dohot topik minggu pangurupio dihita di bagasan Guarni Jehovah. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan. Hujahama dihita songonoma didok hatani Tuhata. Ede hananakok sian si David. Aut unang Jehovah madongani hita. Sai ima didok Israel. Aut unang Jehovah madongani hita. Ujuhehe jolma mangalo hita. Sai ngulu-ngulu hita bodutonna ujui di panoboni rimas nasida dopak kita. Sai na aupon ni aka aik duhita ujui. Sai na buluson ni batangai kido todita. Sai na buluson ni aka aik na marhasa kido tongon todita ujui. Pinuji majahuba na somangaleho kita si soroon ni aka ngingi nasidei. Nunga malua toditai songo pidong na malua sian sabil ni parsabil. Nunga matos sabili jadi malua hita. Yang go pangurupio di hita di bagasan Guarni Jehovah sito palangit dohot tano odo. Ima hatani Tuhata. Di hamwa kadongan saha porsiaun aut unang Jehovah madongani hita. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada kita. Ima didok molo di hata Indonesia. Odo headline ni Pesalmen 124 ton. Isarani barita rupani padohanima nagabe inti manang ipolani pemberitaan ni. Tung margajang-gajak pe didok si pemberitai. Tung margajang-gajak pe di patorang. Intina ido, aut unang Jehovah madongani hita. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada kita. Tentu akamang dohot tamuinang, dakolan padohan sabingi hanya sekedar pernyataan daw. Pernyataan na mengandung makna na macai bagas doi. Jalan na borhat do padohanon sian pengalaman. Tentu pengalaman ni parpesalmeni di perdalanan ni nguluna. Ia soi pengalaman ni bangsoi di perdalanan nasida. Di hati dakon ibana aut sojahu bahian madongani ibana nunga mate ibana bahenon ni musunai. Au sojahu madongani ibana nunga telanon manang boduton ni musunai ibana hidup-hidup. Ditelan hidup-hidup. Ima didok di ayat tulu. Au sojahuba madongani ibana au pun ni ayat magudangi hiad do nasida di ayat 41 ayat 5 yate. Tang binoto rupani ayat nadion nanidok nadison ati bohado tiki natari pari bangso Israel uju nanililian ni raja Parawi bangsoi dung haruar sian perhatubanan Mesir. Manang na adong pengalaman na asing dakta boto rupane. Alay na pasti molo sojahuba na paluahon. Banunga aupon ni aiki hiani bana. Aupon ni aiki nasida. Aut sojahuba na paluahon nunga gabe si soroon niya kangingi ni musunay ibana. Menjadi mangsa bagi gigi mereka. Jadi saya songon pidong na malua sian sabil ni persabil ma pakilalaan na. Tos sabil nai gabe malua maibana. Dohot hata na jepek na naing dohonon ni parpesalmenon
Semuanya karena Tuhan, semuanya karena pertolongan Tuhan. Aut unang Jehovah, jikalau bukan Tuhan. Hamo kadongan saha porsiaun, juk do saita bigi di do ngasongonon, nautung doda. Nin narupani. Yesoi songono di dok muse natuani doda. Nautung doda. Natuani doda. Sasitong na hita pe juk do tadoki nautung doda nit tarupani. Anggosoi Yesoi natuani doda. Anggosoi nita muserupani. Sian padohanon ikon okuhono tado akajol mana marutung dohita sudi. Akajol mana mertua dohita sudi. Ido kan? Nautung doda nita rupani. Natuani doda nita. Jadi akajol mana merutung dohita. Akajol mana mertua dohita. Di sudi akan nata alami baiki pengalaman las niroha nang pengalaman dia ke arsa niroha. Saya mampu dohita rupani mamereng parutungan manang hatuaun sianak kana masai. Misal nama rupani adong mana tabrakan. Nunga tunga pala marosak sudi taida mobil natinupangan ni si korbani. Bahkan aka panupang di mobilipe ngamar sapatan manang natu dia. Adong namate di tempat, adong dope na mangguit, adong dope na kesakitan, dohot aka na asing. Alai nak pesongoni mampu dohita rupani mamereng keuntungan manang hatua audisi. Tuhan itu dah mati. Au sugari mangulu amatai dang bui be merdalan. Dan itu do ala ni parani kondisi ni si korbani rupani taida batuhan itu terhatok mati nita. Au sugari mangului susah nama sude bahenon ni ima didok namar nida kejadian ni. Oma jorupani contoh name met akamang dohot tamu ina nami. Jadi di setiap peristiwa selalu ada untung dan berkat. Jadi hado sahalak perjamita rupani madok songoni anggo bangsot taon bangsona beruntung do. Jadi sudi do marutung utung do dah inna rupani. Tuhan itu dah medebu siap pesawat ninna gabe dapotan asuransi nabel gaibana puak. Ay laus mangulu pe ibana ono 10 tahun nari belum tentu dong hepeng na say ninna muse saya songon na meyakinkan kejadian ini rupani. Alani gabe dong ma na marangananga mati di pesawat. Molo mati nian ba mati di pesawat mahaduan asa dong asuransi gabe ninna rupani. Ay molo mati di jebi ibana dang adong naro mananga. Tuhan itu dah pitur manguli ausoi hola na manusai namai ninna natorasna tu geleng na natakangi. Tuhan itu dah hola ngingina partori marurus bohayamma molo lausudi nginginai bangaluba ngube inna rupani. Tuhan itu dah mede bututor bohayamma molo laus mede butu gicak. Tuhan itu dah bawa na tubui buayama molo laus buru-buru muse. Huroha nunga pitu saya tokola buru-buru on pawaluhun nama. Jadi hola seorang na pawaluhon ni bawa mamitor di bahim magwarna si goldo. Goldo. Gabi sahira na mencetak gol amata dohot inatai di parsorang ni anak na siap puda ni. Hamu kadongan saha porsiaun Hama adong sahalak ama martukang pauliho pelapon ni jebuna. Ura medebu ala ngasiga. Jadi dinalaho majakiti ibana. Daulo do misalnya kapartukang diharat pakui di pamangan nai di bahay. Jadi amat tok pesongoni matong. Jadi pas laho mangalabang may ibana. Ay buha mo na mangalabang pelapon. Dak sengaja masuk matu pamanganna alias tertelamma sada pakwi tarsonggok maibana pucat buhina
Buhana mon ninna rohana rupan. Nga tertelan pakku. Alai Roma ibana madok di bagasan rohana. Batuhan itu pakku. Bohayam mamolo laos toko nahi masuk inna rupan. Taringok nama joy ati yakamang dohot tamuinanan. Jadi tohodo bangso manang jolma na marutung duhita. Jolma manang bangso na mertua. Jadi sudi akan nama sadingulu te saya dong do tabereng disi parutungan dohot akahatuau. Donga saha porsiaon aut unang jahuba madongani hita. Jikalau bukan Tuhan yang memihak kepada kita. Memang iko sai ido do honota, jala ikon oku honota do molo soalani padonganion ni jahuba di hita na manguluon tuk sotaboto be manang nasongo dia hitao. Dus songo pakatidakono ni parpesal menodo nuaeng nang pakatidakonota di nguluon. Aut unang jahuba madongani hita ngamate berahita. Ngamago berahita. Nga mau berahita, nga madili berahita, nga putus asa berahita, nga olo berah manikko tati. Laos marhite pengakuan ni manuaing naing tugihonon na hita asa unang adong niyan di ngulutaon na tanpa Tuhan. Lapatan na naing madisude gulmi ni ngulutaon selalu karena Tuhan dan selalu mengandalkan Tuhan. Bahkan selalu bersama Tuhan. Allah pangurupiyo di hita di bagasan guarni Jehovah ido. Pertolongan kita adalah dalam nama Tuhan. Songon nidok ni temani minggu teirupan. Jadi tanpa Tuhan dangadok kita. Harus selalu karena Tuhan, mengandalkan Tuhan dan bersama Tuhan. Hamuak kadongan dang na kebetulan Bibel manang Alkitab tai diawali dengan kata Allah. Tabereng madisi molo di hata Indonesia di kejadian sada ayat sadai pada mulanya Allah. Jala diakhiri dengan kata kasih karunia Tuhan Yesus didongani asini rohani Tuhan Yesus ma akan abadia. Ido didok di Pangukapu 22 ayat 20 sada. Songon kitab terakhir, bahkan ayat terakhir, pasal terakhir di Bibeli. Dang na kebetulan ya kadongan, sada do nanaing dohonon na tuhita, jala sesuai doho pesan ni turpuk di mingguon. Alangkah indahnya bila segala sesuatu termasuk kerinduan serta upaya kita untuk hidup di dunia ini bertolak dari Allah, dimulai bersama-sama dengan Allah dan diakhiri dengan Allah. Odo, nah menarik. Buasa, ay molonunga Tuhani tabahin na parjulu yang awal di nguluon, totu gabi ima dasor ni nguluta. Gabi ima dasor ni nguluta. Ima nagabe titik pijak, titik berangkat ni nguluta. Isarani sahalak pelari sprinter, molopas do titik pijak nai dengan maibana menyelesaikan perlujongon nai. Jala pasti juara maibana. Ido binna saita parrohahor rupani molodang pas dipijak, pijakan nai nabinahen nai di pak nai. Begitu ditembak dak pas rupani batal doi. Jala selalu do dipastihon panitia ikon pas di titik pijak nai. Baru pe dimulai perlujongan. Songoni donang hitaon. Rute perjalanan hidup kita akan mempunyai titik tuju yang jelas. Taboto sia dia hita, jala taboto lahotu dia hita. Ima molo jahuba, molo Tuhani tabain. Rupani nagabe titik berangkat, titik awal ni perdalanan ni nguluta. Molodang alani Tuhani, say songon halak nalilu do hita anon. Dak taboto lautu dia hita. Gabe marputar-putar di sima rupani. Say songo gasing
marputar-putar di si. Atau bahem matuhani pangurupim di ngulumi. Bahem matuhani gabe penuntunmu di ngulumon, guide. Saya songo turis rupani narotu sada negara manang natu sada wilayah sada daerah ikon dituntut doi bana. Ikon na dipandu doi bana. Songoni mahita dia dupan ni tuhatai. Ikon na say dipandu tuhatai ditugu-tugu tuhatai. Outso jahuba out unang jahuba madongani hita. Batu tu boy mahita anon gabe lilu bahkan dang mangulu songon natahirim di nguluon. Amin martangiang mahita. Mauliate madiho Tuhan di hatam na hubigi hami. Pasu-pasu mai jala paurato di bagasan rohanami B. Asa di parbuiho katami parbuena denggan parbuena tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.